Selamat pagi Bu, selamat pagi teman-teman. Perkenalkan nama saya Angelina Putriani Mandehuruk. Saya dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1B. Di sini saya akan menjelaskan etika dalam batuk. Yang pertama, kita mengambil tisu, lalu kita bisa membuangnya. Yang kedua, kita cuci tangan terlebih dahulu sebelum menggunakan masker. Dan yang ketiga, kita bisa menggunakan lengan seperti ini. Sekian dari video saya. Terima kasih Bu, terima kasih teman-teman.